Ruḥ ad testeqsiḍ, bac plus, ruḥ ad testeqsiḍ ma yesɛa Muḥemmed tiṭ tis tlata deffir yettwali-s neɣ d lekdeb. Itabaɛ-it. Ami yewweḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar yiwen umkan kan. Ih, seg i d-yeffeɣ akk seg uxxam, yelḥa, iḍfer-it yiwen uṣaḥabi, acu yeḍran? Ami yesjed. Mačči d taẓallit i iẓul, yesjed, sujud ccekr. Yessers tawenza-ines ar lqaɛa. Iɛeṭṭel. Bṭa f ssujud. Axaṭer iwala-t-id, iwala-d win i t-iṭṭafaren deffir, ini-as rǧu ad tmenyikeɣ fell-as, ad s-sseḥcuɣ akkagi, ad ẓreɣ acu ara yexdem. Illa ad t-id-yettwali s ddaw tiṭ. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Yah. Ih, ṣafi, ma tserseḍ aqerru-k ɣer tmurt, ṣafi, tettili-d aqrib ɣer Rebbi. La position la plus proche. La plus proche, la position la plus, amek ara yexdem? Illa ad t-id-yettwali s ddaw tiṭ. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Yah. Ih, ṣafi, ma tserseḍ aqerru-k ɣer tmurt, ṣafi, tettili-d aqrib ɣer Rebbi. La position la plus proche. La plus proche, la position la plus, amek? La plus proche. La plus proche neɣ la plus proche. من ربه وهو ساجد. D'accord. La position la plus proche. La position la plus proche, la plus proche. La position la plus proche anta-tt? Du Seigneur. Ad tesserseḍ tawenza-inek i yesɛan azal. Tawenza-inek. Tawenza-inek yesɛan azal, tawenza-inek ɛzizen, tawenza-inek, tawenza, acimi ilaq tawenza-k ɛzizen, tawenza-k melḥem, vas-y. Isma aytmaten? Yiwen ubrid yeffeɣ-d deg uxxam. Ileḥḥu. Itbeɛ-it yiwen uṣeḥbi. Tebɛu waḥed ṣṣaḥabi. Iɣad belli Nnbi ur d-iwala ara aṣeḥbi-nni. Akka i yenwa Muḥemmed ur t-id-iwala ara, ur yeẓra belli yettwali s tiṭ-nni n deffir. Muḥemmed yesɛa tiṭ, tettwabder tiṭ tis tlata, acu ur tettban ara. Yesɛa tiṭ deffir, akka yettwali-s. Ruḥ ad testeqsiḍ, bac plus, ruḥ ad testeqsiḍ ma yesɛa Muḥemmed tiṭ tis tlata deffir yettwali-s neɣ d lekdeb. Itabaɛ-it. Ami yewweḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar yiwen umkan kan. Ih, seg i d-yeffeɣ akk seg uxxam, yelḥa, iḍfer-it yiwen uṣaḥabi, acu yeḍran? Ami yesjed. Mačči d taẓallit i iẓul, yesjed, sujud ccekr. Yessers tawenza-ines ar lqaɛa. Iɛeṭṭel. Bṭa f ssujud. Axaṭer iwala-t-id.